Здесь звучат коми песни, исполняются народные танцы и игры. В гриве весело проходит Масленица, Пасха, Троица, коми семейные обряды. Чӧскыд жӧ эськӧ сурсӧ гӧтырӧй пуӧма да. Видзны суклясьышті сур лагунас. Ой, крепыд, крепыд. Весиг юрыс ковмис. Гортысь лоис пышйыны. Тӧдласкӧд, став лысьӧмыс бара пыркӧдас да. А мед колӧкӧ. Видзӧдлан да, но. Ме тай нӧ локті миссьӧмӧн вылӧ гажӧдчан инӧ, а кӧн нӧ йӧзыс? Ачым нин выльӧ вермасьӧма. Сур бара мыйкӧ юрын кокньыд лои да. Водышла ли мый ли? Со тай, эм тай мыйкӧ ветла. Ой, кунмӧй локтӧ, а оз усьы. Усь, менам пӧтушка. Али петӧ, али петӧ. Менам бара пӧтушка. Ой. Бабнас, нывъяс, а тані кодкӧ узя абу, Микулай, сійӧ. Тыдалӧ, кулӧма, оз и бӧрсьы. Ой, сусӧ тучкӧма, сюрдукыс кылӧ. Ой, гӧтырыс сылав дінас, эськӧ регыд жӧ чеччыштас да. Микулай! О, урод! Чолӧм! А менсьым нӧ ӧшӧ мадзӧн аддзылӧй. Мися, векшӧмӧн кажлӧ помниса. Здравица да сурсӧ эз дучкы. А он да этадз локтігӧн сэті гожыс тыдышліс. Микулай! Микулай! Людмила! Да дугды верӧс бӧрсяд вӧтлыштны топон моз. Бурджык лоӧ суд да миянкӧд йӧктыштан да сьылыштан. Эн, копша да выльысь тіян ме сьылӧй. Кытчӧ муніс? Эшшӧ, эшшӧ, эшшӧ. Микулай! Ох, те сюра! Аттьӧ жӧ, бабаяс, мыйӧн висьталӧ кӧні. Став лысьӧмӧс эськӧ там бара пыркӧдіс да. А пыркӧдыштны эськӧ нин коліс да. Но, ме эг пыркӧдан вылӧ локті татчӧ. Гажӧдчыны, а гашкӧ вай йӧктыштам да. А вай йӧктам, гажӧдчам. А ты душечка, дуй, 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 раздувашечка, дувай, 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 краснодевица, гуляй, гуляй, гуляй. Не глядите, добрые люди, на меня, люди, баю не то говорят. Ой, миян суртан. Давай видлам. Мый нӧ видлам? Но-ка, вайсӧ муса зормӧй, синтӧ елечча. Ми пыжлам. Бура, бура, бура. Век мича нывсӧ пыж. Шапка-татарка, синъясыд куньса, колӧ кӧ кута, он кӧ инжӧ аддзы. Ой! А кутшӧмӧс бӧрйин, ачыд эг бӧрйы. Та вылӧ колӧ гӧтралыштны, мый тэ гӧтралан? Гӧтралан. Но эн ков, дона зонмӧй. Ог жӧ пырысь старука вылӧ гӧтралӧ. Со кутшӧм мича нывъяс сулалӧныс да. А нывъяс эськӧ эмӧсь да, а тэ, лачкӧ, зонмӧй, ӧні эм оз, нинӧм он и куж вӧчны да. Менам ведь нывъясыс ой кутшӧм мужалӧсь. Ытшкӧныс и куш.